Dear fellow citizens of Tuensang, aji laga din to International Day Against Trafficking in Person laga din ase, aro aji laga 30th July to International Human Trafficking laga din ase. Etu relate te ami ekta duita amakhan Tuensang manu aro amakhan in general Naga manu sob karne ekta duita kotha kobole mon ase. Ketia amakhan Tuensang laga scenario sabo, bishi manu Tuensang te to, nohole Tuensang district to human trafficking to nai naki enika kobo pare de. Kele koile amakhan legally bishi case nathaki aro legally bishi nai. Hoile bi ami ekta amakhan sob ke janai dibole mon thaka to, amakhan Tuensang te bi etu human trafficking to hoi ase de. My brothers, my sisters, the people of Tuensang. Amakhan olop hoshiar nukura para he ase, nohoile to amakhan Tuensang para bi bishi human trafficking hoi ase. Etu ami ekta janai dibole mon ase. Kineka hoi ase? Hoi. Dusra town nishina, city nishina, etu chur manu khan, nohoile bia manu khan ahi kena, etu maiki khan, bacha khan, nohoile to tai khan loi na jabo pare. Hoile bi bhitor bhitor te, bosti bosti te, nohoile jaga jaga te tai khan ahi kena, aro nohoile to other town te, Kohima nishina, Dimapur nishina, aro etu nishina other district te bi, etu amakhan Tuensang laga manu khan, manu laga ghor te thakibole amakhan pothai ase, aro pothai thake. Etu to amakhan known ase, known fact ase, jana kotha ase. To etu kenika pothai koise koile to, bishi manu khan to ghor te kam kura, domestic helper koi kena tai khan loi jabo. Aro etu keneka loi jaise koile to, bosti te ahi kena, kunuba bosti manu tai khan ke bhal para kotha bhal koi kena, bishi bhal convince kuri kena, hotel te rakhi dibo, school te pothabo, aro bishi kam bhal kuri dibo, kun laga ghor thakile bi dukh sukh nadibo, eneka bishi kotha bhal koi kena, aro amakhan ama baba bi, acha, eneka hoise koile to, education he dise koile to, eku nohoi, manu laga ghor te thakile bi. Aro poisa he bhal dibo koile to, eku nohoi, hotel te kam kurile bi, eneka ama baba khan to biswas kuri kena, bacha khan bishi eneka dusra manu laga ghor te thakibole pothai. Hoi, kunuba to bhal thakibo pare. Hoile bi bishi bhag to amakhan bhaba na nishina nohoi kena, school bi bhal napothai, nohole school bhal te bi napothai, aro kam bhal dibo, hotel te rakhi dibo koi. Hoile bi kunuba to hotel te nohoi kena, ek din dui din karne olop manu laga ghor te rakhi dibo de koi kena manu laga rakhi di. Aro etu homoi te amakhan bacha to bishi dukh pai, aro manu laga hath te bishi dukh pai jai. Etu nimite ami napothabi, nohole to pothabole etu ami encourage nokori. Hoile bi jodi apuni pothabole hoise koile to ama baba para ekta janibole bishi darkar ase. Apuni etu kun laga ghor te pothai ase, kun malik ke pothai ase, ki manu kam kura manu pothai ase, tai khan laga address bhal para janibo lage, aro tai khan laga phone number bhal para janibo lage. Jodi etu bacha kun ghor te ase, time time te apuni etu bacha ke phone para kotha kobole allow kuribo lage tai khan. Aro etu he nohoi, tai khan etu bacha para ama baba ke kotha kuribo koile to etu malik para tai khan narokhabo lage. Eneka amakhan bhal jani kena kotha kurina pothabo lage. Aro jodi etu bacha to pothaise koile to, parile amakhan tribal council khan ase, student body khan ase, aro etu women group khan ase, tai khan ke bhal para jani kena registration kuri kena, nohoile to tai khan ke bhal inform kuri kena pothaise koile to, apunar bacha kun laga ghor te thakile bi tai khan safe thakibo. Nohoile to bhal kotha kuri kena loi jabo, hoile bi jodi manu laga hath te jaise koile, manu laga ghor te jaise koile, apunar tai ke ki hoi ase, apunar bacha ke ki hoi ase, nohoile to amakhan bacha ke ki hoi ase, amakhan kobo nware. Etu para amakhan bishi etu ekta hoshiar kuribo lage de koina ami etu ekta koi dibole mon ase. Secondly, ami pastor para kobole mon thaka to, churches khan bi tate bishi role play kuribole ase. Kile koile, kiman church para etu amakhan chokra chokri khan, nohoile bacha khan manu laga ghor te thakibole jai di ase. Ama baba khan bishi najane kena pothai thake. Etu para etu laga awareness to, general awareness to amakhan church para koi thakibo lage. Eneka nohoise koile toh ama khan bacha khan toh education pabo naga nohoi kena manu laga hath te, manu laga ghor te dukh taklif hoi kena, manu biya kam kuri kena, nohoile toh tai khan khabole thakile bi, no, khabole nathakile bi tai khan manu laga hath te dukh pai. Apunar church member bhal member ekta laga bacha manu hath te eneka dukh pai ase. Aru etu khan sob ama khan laga church laga member ase. Etu pra in general church pra time to time etu karne bi ama khan awareness dibo lage aru ama khan prarthana kuri thakibo lage. Eneka hoise koile ama khan Tuensang manu toh safe hobo naki, aru ama khan laga bacha khan ama khan chari kena kiman jon jaile bi tai khan koa nishina bhal education pabo, bhal earn kuribo. Aru Ishwar samne te bi tai khan sapha sapha thakibo. Eneka ami ekta duita etu din te koi dibole mon ase. Thank you so much. God bless you. Human trafficking is a serious crime which is punishable under Immoral Trafficking Prevention Act 1956. It is great violation of human rights, which include sexual slavery, forced labor, forced begging, organ removal, etc. Tuensang Police wants to state that everyone should be aware, skillable with regard to so-called easy money, lucrative jobs. Don't send your children without verification. In case you get any information regarding human trafficking, they can approach to Anti-Human Trafficking Unit of Tuensang Police. Tuensang Police is always ready to help in curbing and preventing this heinous crime. Jai Hind. Hello, you must have heard about human trafficking. What exactly is human trafficking? It is nothing but human trade. As a human being, we have got the natural rights, the fundamental rights to be free. We have right of expression, we have right of movement, and we have right of choice. But here in this case, in the instance of human trafficking, individual is not given the human rights. It is purely about the violation of human being. The human traffickers, they traffic the person, they trap the person, you know, for several purposes. And some prominent purposes are, you know, like forced labor, for prostitution, even for forced marriage, and sometimes they extract the organs, the body parts. And it is very much against the natural law. In our kitchen, so far, to my knowledge, this kind of a matter has not come across this court. The court has not registered any, you know, human trafficking cases as of now. But I'm sure that many, this thing might be happening in our kitchen, even within this Tuensang town also. Because of having, you know, lack of advice, guidance and support, the people, though they may have grievances, they might not be coming forward to register the case or to, you know, make known to the authority concerned. If there is any such cases, then District Legal Services Authority are ever ready to assist the parents, the children, the unfortunate parents and children. So anyone with such kind of problem may come forward and meet any of the advocates. So anyone, any family, any parents having such kind of grievances may come forward and, you know, take the assistance. They may not know what exactly is human trafficking, and they may not know under what, you know, section or under what provision of law these, you know, defaulters, the offenders are to be punished, or in what manner the children who are already trapped somewhere in the district, somewhere in the state, or even outside the state are to be rescued. They may not know. So once they come and once they meet the panel of advocates from the District Legal Services Authority, the advocates will give them the guidance, will give them the proper, you know, thorough feedings in such a way that, you know, they take the step for the right purpose at the right time. Human trafficking is a crime, and especially from the eastern part of Nagaland, domestic helpers are, you know, very common, you know, seeking the assistance by the outsiders to be the domestic, you know, helpers, promising this and that lucratively, sugar-coatedly, and it does landing into trouble. So this is nothing less than human trafficking. So this domestic violence is also one that we should understand as a crime. We know domestic violence, domestic helpers, you know, forced labor, prostitution, and, you know, even more grievous than that I have shared, that I have mentioned. So all for one is against this, and alone cannot do anything. Oh, even the court, the panel of advocates, this District Legal Services Authority also sought the cooperation, the support, and the assistance whenever necessary from the public at large. Thank you.